Wo koolaa m baadiŋolu, m be ali bisimila la kotenke ali la programoo to meŋ mu Tooɲaa Kacaa ti, meŋ ka naa ali ye Radio Gambia koridaa to arjuma arjuma ɲiŋ ne waatoo la. Meŋ ka a pareendi ka a dii ali la, wo le mu ali baadimmaa ti, Sheikh Ali Al Amin Cham, Sheikh Umar Faba Jite, aniŋ ali baadimmaa, Kemo Muhammad Surwa Fati. Bii fanaŋ m muruta naŋ wo bantaba le to, ko n dalita a la ɲaameŋ. Janniŋ ka duŋ kacaa kono, n ka diyaamoo dii alifaalu la, karamoo baalu la, ka lamorilaa ɲimmaalu kontoŋ i la lamori kuu ɲimmaa la, Sheikh Ali. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka Ala tentu subhanahu wa ta'ala, ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo koolaa lamorilaalu, juubeerilaalu, ka i bee bisimila programoo to. Ka Ala daani subhanahu wa ta'ala fo a si n ke moolu ti minnu ka kumoo moyi, i ka bula kendemaa nooma, Ala maŋ m bee ke la kunnadiyaa joŋolu ti duniyaa aniŋ laakira. هذا والله تعالى أعلم. M be a fo la i bee ye ko, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheikh Umar. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. N na Ala tentoo koolaa ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, ka baadiŋ ɲimmaalu kontoŋ bankoo karoo bee la, meŋ ka i lamoyi programoo la, meŋ ka naa i ye m be nuŋ baara la. I la lamoyiri kuu ɲimmaalu la, Ala daani n niŋ i bee ye kafoo la a la alijannoo kono kiilaa fee, sallallahu alayhi wa sallam. Wo le mu kontondiroo ti meŋ be tambi la kumoo ɲaa to. Ala baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A baraka baake Sheikh, m baadiŋolu, n niŋ ali be nooma kaŋ n na programme tambilaalu, n bere ka diyaamu kaŋ meŋ na, wo le mu annabiyomoo la sunnoo ti. Ko niŋ ŋa a fo waati wo waati n ka meŋ coodi jee, wo le mu diinoo ti Mustafa niŋ meŋ naata, sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل وسلم وبارك. Hadamadiŋyaa karandi ɲiŋ kamma le i si kana duniyaa niŋ laakira. N ka walaa daalu tomboŋ wolu to, m be walaa daa bee meŋ kono Sheikh, wo le mu londoo ti. M bee sonta ko londoo mu, ate mu, i ka a fo ɲaadii, jooraŋo le mu, daa fula le. Wo kamma la, n naata m be meŋ kono, m be bundaa meŋ to jee, wo le mu, m be muŋ ne karaŋ na, aniŋ muŋ ne ye a tinna m be karaŋ na, aniŋ m be karaŋ na ɲaadii le, aniŋ m be karaŋ na jumaa le ko. Ŋa a loŋ ko ŋa feŋ doo taa le, wo le mu m be muŋ ne karaŋ na, ŋa feŋ doo taa jee. Bari m maŋ a baŋ. Muŋ ne ye a tinna fanaŋ m be karaŋ na, m maŋ a baŋ. M be karaŋ na ɲaadii le, wo le keta n na siloolu ti, ŋa doomaa je. M be karaŋ na jumaa le bulu, a ka munta ɲiŋ ne be laariŋ taabuloo kaŋ hani saayiŋ. Walaa le meŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata, ŋa a kalamuta ko moo jamaa be jee, i ka karaŋ, bari ko n na dindiŋolu ka muŋ ne karaŋ, i ye a loŋ ŋa ɲoo ɲininkaa wo le jaŋ. N na dindiŋolu ka muŋ ne karaŋ, i ka karaŋ ɲaadii le, jumaa le fanaŋ ka i karandi. I ka londoo muta jumaa le bulu. Ɲinnu bee mu kuu le ti mennu ye a loŋ ko a kummaayaata. Niŋ m maŋ i bondi ɲoo to, m maŋ i topatoo, a be meŋ saabu la, londoo niŋ ate taata fo a sawunta moo bala doroŋ, a taata ɲaameŋ, a ka tenteŋ wo le ɲaama. Maanaa niŋ a taata a niŋ sila betoo la, a maarii niŋ Ala ye a maakoyi, a si taa naŋ siloo la. Baawo ate ka daajikoo le maa, a ka yeloo le maa, a ka hadamadiŋo la tabiya le maa. Wo le ye a tinna ɲiŋ kuwolu ɲanta koroosi la le, janniŋ a be sawuŋ na ka taa moo bala. A ka munta bii fanaŋ m be muru la wo walaa daa kono, tonni, m be karaŋ na ɲaadii le, aniŋ jumaa le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta n diŋolu dii la le i ye karandi. Londoo ɲanta taa la jumaa le. Ɲiŋ ne mu feŋko. Cheikh Docteur. A baraka baake moo, n na diyaamoo ɲiŋ a la furuul, wo le mu kumakaŋolu ɲiŋ meŋ i be dante kaŋ, i be dendiŋ bundaa baalu la meŋ mu londoo bundaa ti. Londoo, ŋa a yitandi ko ate le ka hadamadiŋo la hadamadiŋyaa kamalindi. Ate le ka fisamanteyaa faanoo siti a la. Ŋa wo yitandi, tuma miŋ na Ala jalla wa ala, a ye malaayikoolu ɲininkaa, ɲininkaaroo la miŋ be dendiŋ londoo la, i maŋ a jaabi. N si a fo i maŋ a jaabi noo. Adama alayhi wa ala nabiyyina afdali salati wa atammi taslim. Ate naata ke wo ɲininkaaroo jaabilaa ti. Wo saabu la Ala ye i yaamari puru i si jimi a ye. I si sujudoo ke a ye miŋ mu buuɲaaroo sujudoo ti. Wo ka miŋ yitandi ko niŋ moo lonta a ye Ala loŋ, subhanahu wa ta'ala, loŋ-ɲaa sahayaariŋo na. Baawo niŋ moo miŋ ye Ala loŋ loŋ-ɲaa sahayaariŋo na, a ɲanta meŋ wuluu la i la baluwo kono, m bee ŋa wo loŋ ne. Wo le mu i ɲanta ke la rabbaaniyoolu ti, wo le mu Ala kankewo. I la mammaŋo niŋ i la taa niŋ naa bee be ke la karaŋo le ti karannaalu ye. A be ke la kawandoo le ti kawandi ɲininnaalu ye. Iyoo, wo londoo ɲiŋ, ate mu buuɲaa le ti, ate le ka moo kamalindi, ate le ka i timmandi. A ye a yitandi ko hani wulu kundaa to, biriŋ wuloo ye a noo, a la deema feŋo, a domoo daata. Biriŋ wulu doo maŋ a noo, a la deema feŋo keta jiifoo ti. Hani wulu kundaa to. Allahu. Yoo, londoo bee beteyaata, niŋ a maŋ ke londoo ti sariyaŋo ye fatandiroo ke minnu la, komeŋ korite londoolu be ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna Cheikh Muhammad Farid Wul Muttali rahimahullah, a ko min al-ulumi zulmaniya. I be londi feŋolu lelu kono. Wolu te londi ti miŋ sariyaŋo ye moolu suusundi minnu karaŋo la, a ye i kandandi a noomoo la. Bari niŋ ko londoo faŋo, miŋ mu londoolu bee barakamaa ti, wo le mu sariya londoo le ti. Miŋ ke niŋ Ala tafuɲoo bala. Miŋ ka a tinna miŋ ye i sii duniyaa jaŋ i ka wo loŋ, i be miŋ mu Ala la duɲoo ti jalla wa ala. Annabiyomoo ko Ala ye ko, wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Ŋa hawujata ka naa i danku ite Ala na ɲiŋ kamma i se duɲa. Lallumoolu ko marsa. Marsa wo le mu tendaa baa miŋ ye a loŋ ko a la ɲininnaalu ka ɲoo saawaŋ jee, wo le mu Ala la duɲoo sotoo ti. Wo duŋ te soto noo la miŋ kooma, wo le mu Ala jaatoo faŋo loŋo ti. Bi asmaihi wa sifatihi. A la yaamaroolu niŋ a la fatandiroolu. Tabaraka wa taala. Wo londoo ɲiŋ, wo le mu sariya londoo ti. Moo bee ɲaŋ na wo karaŋ na. N na karammoo doo bi jee, i ka a fo a ye ko Docteur Majdi Ibrahim, Misirankoo le mu a ti. A ko sariya londoo moo bee le ɲaŋ na ate karaŋ na. Kullun hasaba mustawahu wa halihi. Moo wo moo ite la mustawa la. Bari komiŋ i ka a je ko kaari ɲolu le ye sariya londoo noo, ite daa ti jee. I be sali la ɲaadii le, i be suŋ na ɲaadii le, i be hiji la ɲaadii le, i be jakoo bo la ɲaadii le. Hani baadiŋyaa cokolu, ba hani mooyaa kundiŋolu, kiliŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko i be a ke noo la sariya londoo kono. Wo le ye a tinna al Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmatullahi alayhi, ɲiŋ sabatita la ko, moolu be sooloo miŋ keriŋ sariya londoo la, wo le warata sooloo miŋ be i la jiyo niŋ domoroo to. I ko a ye ko i be wo fasari la ɲaadii? A ko jiyo niŋ domoroo, moolu ka soola wo la waati niŋ waati le. Amma sariya londoo, i ka soola a la niŋ i be funti la, niŋ i be duŋ na, niŋ i be laa la, niŋ i be duŋ na jonkoŋo la, niŋ i soolata i la nomoɲoo la. Baluwo kuwo bee kewo, i te feŋ ke noo la, niŋ musilimoo le mu i ti, i duŋ i be sondiŋ ko musilimoo le mu i ti. Fo i se feŋ loŋ feŋo to kiilaa niŋ miŋ naata. Qur'aanoo le mu baŋ walla sunna maa le. Wo londoo ɲiŋ, moo ɲaŋ na ka a karaŋ. A ɲaŋ na karaŋ na ɲaamiŋ, baake moo ye wo coodi la, wo maŋ a fayi ye bundaa le ti miŋ kinoo fanuta. Bii ntolu be baluu ɲaamiŋ kono, karaŋ ɲaamiŋ kono, wo le mu ad-dirasa al-akademiya an-nizamiya. Wo le moo ye duŋ primary school, secondary school, ŋa a miira i ka a fo la ɲaamiŋ, al-ibtidaiya, al-i'dadiya, al-thanawiya, wo koolaa a ye taa baccalaureus, al-jamia, a ye bo to a ye taa al-magister, wolu feŋ baa niŋ i ye a je mustawrad, komi i dunta naŋ musilimoolu kaŋ ne. Yoo, bari musilimoolu la karaŋo fanaŋ mu marahiloolu le ti de. A fanaŋ mu marahiloolu le ti. Hani a tara a maŋ ke wo nizaamoo ɲaama. Nizaamoo ɲiŋ fanaŋ faŋo, tana maŋ tara a la pour moo ye a taa, i ye i siŋo loo a siloo ɲiŋ kaŋ. A be ke la i maakoyi la le ti. Maadaama i be karaŋo ne taa la step step. Aduŋ, a keta lallumoolu la jiibeeroo le kono, aniŋ karannaalu, kabiriŋ kotoo ke fo i ye a dundi noo musilimoolu la sistemoo kono. Woto wo tana maŋ tara wo bundaa la. Bari komiŋ karaŋo ɲiŋ moo be a ke la ɲaamiŋ, kitaaboolu le safeeta a la. Al-Imam Ibn Jama'a rahimahullah al-Kinani, a ye kitaaboo safee a la. Az-Zarnuji rahimahullah, a ye kitaab Ta'limul Muta'allim, Tariqat Ta'allum. Cheikh Bakr ibn Abdullah Abu Zaid, Hilyatu Talib al-Ilm. Ɲiŋ bee tu moo be karaŋ na ɲaadii. Wo kono i be jumaa le tomboŋ na miŋ be ke la i karammoo ti. Imma i faŋo ye a tomboŋ i faŋo ye. Ɲiŋ kamma ko i ye a je ko ɲiŋ jarita ka ke karammoo ti, moo si Ala ɲiniŋ miŋ bulu. Miŋ si Ala yita moo la, a te i neenee la, a te kuu doo tandi la i la, niŋ a maŋ ke Ala ti jalla wa ala. Wo karammoo jarita ka a ɲiniŋ. Miŋ te faniyaa fo la i ye. Awa, hani karandiroo, moolu ka kumoo duŋ moolu bulu. A si ke noo itolu faŋo maŋ a loŋ ko wo nte kuma barakamaa ti. I la londoo maŋ fata jee. I ye a duŋ itolu bulu ɲaamiŋ, i fanaalu be a duŋ na ite buloo la ɲaamiŋ, ka a minna hinduŋ kutuŋ, muta duŋ kutuŋ. I ye a duŋ itolu bulu ɲaamiŋ, doolu bi jee wolu be ɲaamiŋ, yanqulun. I ye a dii i la ɲaamiŋ, fo a saayaata, fo a maŋ saayaa, itolu ye a muta wo le ɲaama. Niŋ i fanaa be a dii la i la, i ye a dii i la ɲaamiŋ, i fanaalu be a dii la wo le ɲaama, kaatu i maŋ a loŋ miŋ saayaata jee, miŋ maŋ saayaa. Allahu akbar. Wo le ye a tinna i ka a fo ko, hatibu laylin wa jarifu sayl. I ye a loŋ jiibooroo naata naata. A ka mbuusoolu niŋ feŋ kotoo bee le kafu ɲoo ma. Ate la haaju ti jee. Dankaa ye i kafu ɲoo ma, a ye i samba. Suutaloo ɲinilaa fanaŋ, a ka miŋ bee ɲini, loo kitiŋo si tara noo jee, bari saafaŋo si tara noo jee, bari ate maŋ a loŋ. Wo saabu la karamoo ɲanta ka kisikisi, a ɲanta ka jiibee. I be jumaa le, i be karaŋ na jumaa le bulu. Wo le a tinna Al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi, m be miŋ noo kaŋ jaŋ, rahmatullahi alayhi. Ate la funtoo maŋ siyaa, bari a ka naa hijoo la. Aniŋ karamoolu miŋ benta wo to, siyaata, a be wo to Muhammad ibn al-Munkadir, a be wo le ɲaama Ibn Shihab az-Zuhri rahimahullah, miŋ mu a karamoo baa ti. A ye ɲiŋ fo ko, biriŋ a ye Ibn Shihab je Makka, niŋ i ye a ɲininkaa, i ye kiilaa too fo, ɲaajiyo si buruntu a la. Kiilaa kanoo saabu la. A niŋ a warandoo kamma, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, a ye a je ko ɲiŋ te faniyaa la a la kiilaa la. Tembo a ye karamooyaa, a ye a muta a bulu. Woto karamoo keseŋ a koyita le, niŋ a tara taaliboo si a keseŋ noo a faŋ ye, niŋ duŋ a te a keseŋ noo la a faŋ ye, a faa, walla miŋ be mara la a la kuwo la, a ɲaŋ na a keseŋ na a faŋ ye le. A ɲanta a maakoyi la a ye moo tomboŋ, miŋ mu Ala kaŋ kewo ti, a ye moo tomboŋ, miŋ mu tooɲaa moo ti, a ye moo tomboŋ, miŋ na karaŋ feŋo koyita a ma. A be miŋ duŋ na taaliboo kono, a te ke la mumawwihoo ti. La man yumawwihu aw yahju bima ihtumila. Bima ihtumila. Miŋ ye a loŋ ko ate moo taa la, miŋ ye a loŋ ko ate kuwolu miŋ ye a loŋ ko i be ɲaamiŋ a bulu, a maŋ koyi a ma, a be wolu duŋ na ite buloo kono. Wakhtar li nafsika shaykhan arifan wari'an. Aywa. I si karamoo tomboŋ miŋ ye a loŋ ko lonnaa le mu a ti kiliŋ. Fammutalaa le mu a ti, a daa te ɲaami kuu kuu to, aniŋ ɲiŋ kalawu kalawu kuwolu, a daa te jee abadan. Aduŋ miŋ fanaŋ be a bulu karaŋ feŋo to, a be koyiriŋ a ma le. A be koyiriŋ a ma fer, fer, fer. Wolu, ka wolu tomboŋ karaŋ bundaa la, wo kummaayaata. Yoo, niŋ ŋa ɲiŋ jikoolu fo moo ma, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala ɲaasilannaa le mu a ti. Ala ɲaasilannaa, wolu le mu dindiŋolu kuluulaa ti. Wolu le mu dindiŋolu karandirilaalu ti. Wolu le mu karamoo tooɲaalu ti. I la moolu siyaata, bari i la moolu maŋ siyaa. Moolu taata a kalamuta i fee, bari i maŋ a kalamuta i fee. Baawo a maŋ ke sarti ti moo jamaa ye tara burunturiŋ i nooma. Hada laysa shartan. Noŋ teŋ Ibn Malik miŋ na kitaaboo be janjandiŋ bii, Alfiyat Ibn Malik, a tarta le somondaa ka funti. Ayna man yaqra an-nahw? A si a fo, Allahumma inni qad bari'at zimmati. Maari, juloo miŋ be n kaŋo la, a bota jee le. A si funti waatoo doo fanaŋ, sa, man yata'allamu al-qira'at. Jumaa le be lafi la ŋa a karandi qira'atol? Niŋ moo maŋ naa, a ko Allahumma inni qad bari'at zimmati. Allahu akbar. Wolu jamaa baalu tarta jaŋ ne, moo dantaŋ ne. Ɲiŋ, faarinkoolaalu la kitaaboolu janjanta ala mashariq al-ard wa magharibiha. Yoo, komi moo jamaa la tara moo nooma, wo niŋ a la londi soto maŋ ɲoo soto feŋ na. Komi n maŋ a fo ko moo jamaa be moo miŋ bee nooma, wolu maŋ ke lonnaa ti de. Doolu bi jee, wolu mu lonnaalu le ti, bari i be doolu fanalu nooma, wolu nte lonnaalu ti. Wolu maŋ jarafa moo ye le moo dii wolu la. Bari moo doolu bi jee, wolu maŋ wo faham. Wo saabu la baake moo komi n ka diyaamu ikhtisar, bundaalu keeɲaa kamma la, karaŋ faŋo ka ate ke. Ka tu a bala fo janniŋ luŋ miŋ na i be faa la. Ka a kummaayandi, ka karannaa buuɲaa, ka a horoma. I kana ke dooyaamoo ti. Moo jamaa tardeta, moo jamaa takita, moo jamaa keta dooyaamoolu ti, i faŋolu ka i faŋ ɲininkaa, walla niŋ diŋolu naata, walla mamariŋolu, wolu ka i faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna ntolu be ɲiŋ dooyaamooyaa kono, muŋ ne ye a tinna ntolu buka advance, muŋ ne ye a tinna n buka taa noo? Atolu la moolu, niŋ i ye a kuwo kisi, i si a tara i ye keebaa doo le feeyaa, miŋ be Ala kuwo to. Moolu minnu niŋ Ala be ɲoo bulu jalla wa ala, ka a fo i be ɲaatiliŋ na walla ka i feeyaa. I maŋ a ke kuu baŋ walla i ye a ke kuu, ite la kuu te wo to, ite mu jaahiloo le ti. Baada ite mu jaahiloo ti kay. Miŋ ɲanta kiitiyo kuntu la lonnaalu la kuwo to, ite nte wo ti. Niŋ i maŋ lafi bula la baradaa kay, n ka wo le fo de. Niŋ i maŋ lafi bula la baradaa, ite ɲanta i kuŋ ke dulaa ɲiniŋ na. Ite ɲanta wo le ke la. I ye a faamu? Wo karannaalu buuɲaa, wo le funtita malaayikoolu la Adama buuɲaa to. I ye a buuɲaa, i sonta, aduŋ malaayikoolu le mu i ti. Bari ite ko i te soŋ na, i be bataa la baake. Fulanjaŋ, dindiŋolu be dii la jumaa le la, wo koyita. Ŋa wo fanaŋ fo le. Sabanjaŋ, muŋ ne be karaŋ na, wo le mu diinoo ti foloo. I la tubaabu karaŋ maŋ ɲaŋ na i bali la i la diinoo karaŋ. I la mecenikiŋ maŋ ɲaŋ na i bali la i la diinoo karaŋ. I ye a faamu? Ŋa misaaloo fo jaŋ ne, ntolu, niŋ moolu le be baluuriŋ duniyaa kono, ɲaa be ka i advance ntolu ti kuwo bee to. Wolu la minister ka taa walaa boo la. Ka taa walaa boo la. Ɲaa be a la, ɲiŋ politique ɲaatonkoo meŋ be Senegal, ate Ousmane Sonko ɲolu, a ka Qur'aanoo fo noo ɲaamiŋ. A fo n ye i be politicien jumaa le je noo la miŋ ka Qur'aanoo fo noo wo ɲaama. N maŋ a fo a te keeriŋ, bari a maŋ siyaa. A ye a noo ɲaadii le? A ka a karaŋ. Yoo, Muhammad Lamin Silla, ŋa a la kumoo fo jaŋ, n be a seyiŋ kaŋ na koteŋ. Indonesia, minister ka taa karaŋo na. Minnu be mansakundaa ministeriyaa la. I ka taa muŋ karaŋo na? I ka taa diinoo karaŋ. Diina karaŋo, niŋ moo wo moo ye wo joloŋ, i la mooyaa naasita. Hani i si tubaabu londoo bee le karaŋ, i be naasoo doroŋ ne kono. Kodi? Wallahi alladhi la ilaha illa huwa. N si n kali Ala la. Tuma meŋ niŋ i maŋ a loŋ, wahayoo miŋ naata ka bo naŋ kiilaa bulu. Because wahayoo ɲiŋ Ala ye a toolaa niyo le la. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Ruhan. Wo lemu niŋ wahayoo te i la baluwo kono, nii te ite la. Wo lemu tooɲaa ti. Nii te i la. Wo saabu la karaŋ feŋo lonta, karannaalu ɲiŋ fanaŋ siyaata, bari karannaalu be ɲoo ɲaato le, i la londoo to. I ye a je le Sheikh Ali faŋo ka a fo le siiɲaa jamaa, Ibn al-Jawzi, Abdurrahman Ibn al-Jawzi rahimahullah, a la kitaaboo to Saydul Khatir. Biriŋ a ye a karamoolu fo, a ye doo fo jee, wolu la londoo maŋ wo siyaa baake. Bari wolu la taasiroo warata a kaŋ. Muŋ kamma i la daajikuwo la kamaloo, aniŋ i la lonfeŋo balundoo, ka baara i la lonfeŋo. Wo saabu la, wolu fanalu si korosi kuwo ɲiŋ kono. Niŋ moo miŋ lafita i diŋo dii la, i si wolu bee korosi jee to. Moo kamaliriŋ te keeriŋ de, bari moolu ye ɲoo daŋ kamaloo to le. Wo moo si wo korosi jee. Ŋa a tara baake moo ɲiŋ ne mu bundaalu domandiŋ ti, i ye minnu coodi, miŋ be dendiŋ karaŋ kuwo la. Alamaa Ala ye n noo tobaayandi ɲiŋ londoo karaŋo na. Amiin. Moo doolu fanalu ka naa a fo le komiŋ, moolu buka ke miŋ kana tenteŋ, jaaralu buka ke jee, feŋke kari buka, moolu tarata jaŋ ye sariyaŋo doroŋ ne karandi, ye saasaa jamaalu jaara. Bari moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu ye miŋ jaara noo, jaaralaalu bi minnu be keeriŋ, i te a jaara noo. Bari i ka taa dulaa doolu faŋo to jaaraloo, i ka a fo i ko ntolu te ɲiŋ jaara noo, ali a samba ali la ɲiŋ traditional fonkoolu. Fo a ka soto, fo a buka soto? A ka soto. Moolu ka moolu jaara keeɲaalu ɲaama Ala toolu la, wo niŋ tubaaboolu la ɲiŋ visiteurs niŋ fonkoolu, wolu maŋ ɲoo soto. Kono fo jankaroo ka tara moo la, moo ka naa, a ka jiyo moso, a ye a buloo laa a konoo kaŋ, a bee ka joloŋ. A bee ka kendeyaa. Woto kana a fo i be ɲiŋ sariya londoo baa ŋa i be la, ka a fo ko bii kuu doolu le funtita kutamaalu, aniŋ wolu te taa noo la, aniŋ ite le maŋ a faham, aniŋ fanaŋ i la duniyaa taamoo maŋ wara. Noonte hani jaaraloo Ala ye a fo Qur'aanoo kono. Ite ye bundaa wo bundaa loŋ, Ala ye a fo. Niŋ ite ye a loŋ, wala niŋ i maŋ a loŋ fanaŋ, wo be i bulu jee, i la jaahiliyaa soŋ wo la doroŋ. Bari niŋ i katata moolu la, i ye miŋ fo i ye. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ali moolu ɲininkaa minnu karanta, niŋ ali maŋ a loŋ, niŋ i katata wolu la, i be kuu jamaalu le fo la i ye. Minnu ye a loŋ ko ite ne maŋ a miira faŋ ko wo be ɲiŋ londoo kono, a tara a be jee. Ɲiŋ ne mu domandiŋ ti Sheikh Kemo, ŋa miŋ soto ka a fo ɲiŋ bundaa la, i ye miŋ fo. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fiik. A baraka baake Sheikh Docteur Sheikh, i ye a la bankewo moyi. Ŋa miŋ ɲininkaa wo, komiŋ m be daameŋ to hani saayiŋ, m be muŋ ne karaŋ na? Aniŋ m be karaŋo ke la ɲaadii le? Aniŋ jumaa le be n karandi la? Ala ɲiŋ ne mu n na kuwo ti. Fula ye n samba kotenke ka murundi, ka a fo niŋ m be karaŋo ke la, m be meŋ karaŋ na. N ɲanta foloo la meŋ na, wo le mu feŋolu be waajibiyaariŋo ti, Ala ye n sama naŋ meŋ na puru ka wo loŋ, wo le mu sariya londoo ti. Ka foloo wo la ka wo loŋ, ka i niyo taa jee, ka i la foundationo taa jee, wo le mu moo bee la waajiboo ti. Baawo niŋ i maŋ wo loŋ doroŋ, i niŋ Ala le be taki la ɲoo la. Anduŋ wo te wati la i la baluwo kono. I la baluwo be kuyaa la jaŋ, laakira fanaŋ be kuyaa la. Wo le ye a tinna ŋa a miira hani duniyaa moolu, feŋ wo feŋ a ye marali feŋo le soto meŋ ka a kanda. I maŋ a je niŋ n na duniyaa kuwolu naata, n ka a fo kaari, i ɲanta banko luwaa loŋ na. So niŋ moo be baluuriŋ duniyaa kono, duniyaa luwaa i ɲanta a loŋ na. Duniyaa luwaa duŋ Ala ye a fodi meŋ kono, puru a niŋ hadamadiŋo teema, wo le mu a la kitaaboo ti. Woto a ɲanta wo sariyaŋo karaŋ na. A ɲanta feŋ loŋ na jee le, miŋ ye a loŋ ko wo le mu foundationo ti. A ɲanta wo karaŋ na a ye a loŋ. Niŋ a bota wo to, a bi naa londi koteŋolu meŋ karaŋ na ko meccoolu, a si naa wolu fanaŋ laa a kaŋ. I si a je a la kuwo ye taa noo. Bii karaŋo, wo bundaa to ŋa a je ko problemoo sotota jee. Baawo moolu ka karaŋo foloo meccoolu la, i ye naa sariyaŋo fili jee. Wo ye meŋ samba n kaŋ, a ye problemoolu le dii n na, Sheikh, niŋ kuwolu koro. Wo le mu ɲiŋ ti ko i be a je la ko moolu ye meccoolu noo le bii kene. Moolu ye docteuryaa noo, moolu ye management karaŋo noo, wo le mu ka idaara yaa noo, moolu ye docteuryaa karaŋ, moolu ye economic karaŋ, i ye technology karaŋ, i ye feŋolu karaŋ. Bari kuraŋ dookuwolu, feŋ wo feŋ i ye a loŋ, bunjaŋolu be looriŋ, Structure be beteyaariŋ, siloolu be falandiŋ, bari a maŋ moolu la hadamadiŋyaa maakoyi noo. Motoolu be ɲoo tampoŋ na, moolu be ɲoo tampoŋ na, na madarasawolu kono maŋ diyaa, karammoolu kono maŋ diyaa, hani na jaamaŋolu kono maŋ diyaa. Baawo musilimoolu jamaa ka beŋ jee, i maŋ londoo soto. A ye problemoo saabu. Wo le siyaata. Well, because meŋ be wo dedaa noo la, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ Ala la relationoo le foloo be dedaa. A lafita meŋ na a ye wo fo n ye, ate le duniyaa loŋ, niŋ technical kuwo be duniyaa la, Ala le ye a dedaa, ate le a loŋ meŋ be beteyaa la. Wallahi. Moo bi taa ɲaameŋ. So wo le ye a tinna karaŋo ɲanta foloo wo le la, a ye taa. Woto na karaŋ ɲaa ye problemoo soto. Problemoo be jee le. N ka tula fo la jaŋ ko, hani kunuŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, na ɲiŋ Senegambia, Guinée Bissau, Sénégal. Mennu foloo karanta jee, anduŋ i ye tubaabu karaŋo le karaŋ. I jamaa taata niŋ ka karaŋ taa karaŋo. I karanta i la alifaalu bulu. I be a je i faamu karaŋ naata, a ye i samba, bari i te karaŋ. I se moo je a ye taa fo high school. Wo meŋ tambita wo la, a be Alkuraanoo karaŋ. So wolu jiibee la waatoo, daajikoolu meŋ be keeriŋ, aniŋ bii daajikoolu meŋ be keeriŋ, fo i mu kiliŋ ne ti wa? Ofisoolu maraɲaalu maŋ kiliŋ. Diyaamuɲaalu maŋ kiliŋ. Pareeɲaalu maŋ kiliŋ. Hakilituuɲaalu maŋ kiliŋ. Kodi kunfaa meŋ be moolu la, aniŋ kunfaa meŋ be keeriŋ bii maŋ kiliŋ. Karaŋ sistemoolu yelemata, meŋ ye a tinna, kunuŋ wolu maŋ yelema, wolu ye Alkuraanoo karaŋ, i ye sariyaŋo karaŋ. Hani i maŋ ke jee fukaraa soto, comme n ka a fo ɲaameŋ, bari i ye feŋ karaŋ jee le, meŋ se i guide noo, i ye duniyaa mara, i ye i la laakira kuwo ke. Woto mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta, Seeko ye a fo. Ka karaŋ, muŋ ne ye a tinna n be karaŋ? Alaa, n be meŋ karaŋ na, n ka a karaŋ ɲiŋ ne kaŋ pour ka jaahiliyaa bondi n kaŋ. Niŋ n ko jaahiliyaa, jaahiliyaa foloo, wo le mu ɲiŋ ti moo meŋ maŋ londoo soto sariyaŋ kuwo. Moo meŋ maŋ a sali ɲaa loŋ, a maŋ a suŋ ɲaa loŋ, a maŋ a hiji ɲaa loŋ, a maŋ a loŋ meŋ faŋo mu ate naa kuwo ti ɲiŋ duniyaa kono, a maŋ wo loŋ. Wo le mu jaahili foloo. Woto kuwolu, woto fanaŋ yelemata moolu bulu. Because bii moolu ka meŋ je, même ignorance, meŋ buka Angale kaŋo fo noo, ali se kati. Meŋ buka Français kaŋo fo noo. Meŋ niŋ a be diyaamoo la, a buka Chinese kaŋo bula a noo kono. Meŋ ye a loŋ ko niŋ a be bo la, a buka Italien kaŋo niŋ Spanish kaŋo, a buka wolu bula jee. Niŋ a be diyaamoo la, a buka wolu bula noo a la diyaamoo kono. I ka a je ko wo mu kunfiŋo le ti. Niŋ a be diyaamoo la, a buka computer maa noo a buloo, a buka wolu loŋ, a buka smartphone use noo, a buka motoo borindi noo, i ka a fo ko ɲiŋ mu kunfiŋo le ti. Ɲiŋ mu kunfiŋo. Amma ɲiŋ doo hani wo ye duniyaa kitaaboo bee le karaŋ, a ye a sali ɲaa loŋ, a ka moolu karandi a la, a ye majilisoolu loo, a ye karammoolu loo, i ka a je ko mu kunfiŋo ti. I ye a loŋ kuwolu kunna sopita. Kunna sopita. Baawo moo meŋ maŋ a naa kuŋo loŋ jaŋ. Allahu akbar. I maŋ a loŋ muŋ ne ite sii ɲiŋ baluwo kono. Baluwo meŋ ye a loŋ ko i be waatindiŋ ne ke la jee i ye taa. Ite meŋ naa kuŋo loŋ wo to. Ite ne moo meŋ ye wo loŋ. Jumaa le mu ignorance? Ite le mu ignorance. So woto ɲanta a loŋ na n be muŋ ne karaŋ. Niŋ ŋa jaahiliyaa bondi n faŋ kaŋ, ɲanta meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko n ka karaŋ pour ŋa Ala batu. N ka Ala batu. Bii wo fanaŋ maŋ a faŋ problème fo. Musilimoolu jamaa be i faŋ kori kumandi la. Niŋ i la Ala batoo maŋ finti i la maaɲaa to, a maŋ finti i la pareɲaa to, a maŋ finti i la domoroo to, a maŋ finti i la baadiŋyaa to, a maŋ finti i niŋ Ala teema, a maŋ finti. Wo le ye a tinna saayiŋ janniŋ i ka naa jaŋ, n be kuu doo le fo kaŋ jaŋ. N ko niŋ i ye wo musilimoolu jiibee, tooɲaa tooɲaa, i bala ka faa le. Wo musilime siifaalu meŋ be wo banku siifaalu kaŋ, ite ye a miira wolu be kuu noo la kaafiroolu ma? Musilimeyaa meŋ ye a loŋ ko a ka a be jihaadoo la. A kuŋo bee be maneeriŋ. A la kurutoo be yorombosiriŋ. A la doroosoo be baŋ na. Aniŋ kurukatoo, a ka a be moo bayi, ate ka a be kaafiroo le kelendi. Kaafiroo be kuu ke la wo la. A la semboo be wara la le. So, mu problemoolu le ti. Because muŋ ne, moolu ye lafita too la, bari moolu ka musilimeyaa too dammaa duni, bari kuu te a kono. Anduŋ moolu maŋ naa wo to jaŋ de. Sa, londoo ka ɲini meŋ kamma fanaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i si Ala batu, tooɲaa tooɲaa. Ntolu bii ŋa wo problemoo soto le siya. Hani mennu ye, meŋ te dinkiraa doolu to, n ka meŋ faŋ hakkiloo bulandi la, meŋ moolu hakkiloo bulandi. N ko, meŋ faŋ mu talabatul ilm, wolu le faŋo ɲanta i tewasi la bii. Tooɲaa tooɲaa, diyaamoo beteyaata. A baa i ka al amru bil ma'ruf, a fanaŋ mu Ala batoo le. Bari a dammaa maŋ ɲaŋ na ke la. So, moo maŋ kawandoo ke ka tambi kiilaa la, sallallahu alaihi wasallam. Moo maŋ kawandoo ke ka tambi sahaaba la. Bari moo maŋ jihaadoo ke ka tambi wo la. Bari wo ɲaa wo ɲaa i ye kamiɲaŋolu soto le, kamiɲaŋolu. Kamiɲaŋolu le i ye soto. Niŋ i ko baadiyaa coko, niŋ i ko feŋo, feŋ wo feŋ i ye i daa bula jee, nawaafiloolu i ye siyaa. Ntolu buka feŋ ke. Wo fanaŋ maŋ koyi de. Hani faraloolu ntolu buka wolu le timmandi noo. Comme ça, ŋa a moyi nte Qur'aanoo, i se moo je, nte niŋ ɲoŋ siifaa, ŋa si kari fula faŋ maŋ Qur'aanoo karaŋ. Talibul ilm, a dooyaata ɲaa, hani Qur'aanoo faŋo ka a karaŋ, i ka hizboo karaŋ, i buka a ke noo. Anduŋ i be busy riŋ, niŋ i ye meŋ busy ko n be daawa la. Moolu ka i je ko ka rajul daawa, ite buka Qur'aanoo faŋo karaŋ, i buka a karaŋ, somandaa i buka a karaŋ, wulaaroo i buka a karaŋ. Hani azkar sabah wa masa, ite buka a karaŋ. Ite be wo ɲaama. Nanko doroŋ niŋ moolu benta dinkiraa to, i ko i ye ko kaari bisimila, i ye kalima. Ite be tara wo le ɲaama. Parce que kandiyo ti. Baake moo meŋ buka azkaru sabah wal masa, i buka i faŋ kanta wuluu la aniŋ Qur'aana karoo. Ite mu Seytaani na waayee. Waayee le mu ite ti. So ɲiŋ mu ntolu bulu problème moo ti. Moolu ɲanta londoo fanaŋ ɲini la le ka Ala batu. Kunuŋ, moolu ye aaya kiliŋ karaŋ, janniŋ i ka tambaliyaa ke. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhul Qur'an. Sallallahu alaihi wasallam. Nte maa loŋ mune fahamoo. N ka mune fahamoo. Wo le mu teŋ meŋ yitandi n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ka meŋ karaŋ, a ka wo le translate a la baaroo. Londoo nafaa mu wo le. Niŋ londoo maŋ i nafaa noo, a ye i yelemandi, i ko i ka Ala batoo le karaŋ, ite buka Ala batu. I ko i ka tooɲaa le karaŋ, ite buka tooɲaa. I ko i ka tiliŋo le karaŋ, ite buka tiliŋo. Nte i ka a fo jumaa le? I be problème dii la i faŋ na, wo mu problème baa le ti bii n na baluwo kono, meŋ ye a loŋ ko karaŋo ye a problème soto. Woto karaŋ na ko londi ɲiniyaa, a ye problème soto siya. A be wo le ɲaama. I ye a fo, a ye ɲiŋ fo n ye fanaŋ, n be karaŋ na ɲaadii le? Kodi, n be karaŋ na ɲaadii? Ŋaniyoolu ye seneyaa, wolu mu kuu le ti mennu ye a loŋ ko a sasa. Moolu ka karaŋ, i ka ɲiŋ londi kuwolu kono. Ŋaniyoolu nte kiitii noo la de. N be siiriŋ daameŋ to. Moo jamaa ka karaŋ, taa karaŋ to, feŋ doo le ka i sii jee, meŋ maŋ ke Ala kuwo. Wallahi, qaraa'inol ka miŋ. Baawo sitoolu kono fara noo. Bari moolu la maaɲaalu, wo le moo ka karaŋ, a buka lafi faŋo ye a daa bulandi diina kuwo to. Bari diina kuwo a ka je le wa. A ka a je ko diina kuwo niŋ ite be wo fo la, ite mu moo koleŋo le ti. Diina kuwo ite mu landa tambi moo le ti. Ite ɲanta taa la moolu le fee, moo meŋ diyaata moolu ye, i niŋ i ye baluu wo ɲaama, i niŋ i ye wo ke, i niŋ i ye wo kuwo bee. A ka wo ke. Wo mu wo le ti. Meŋ diyaata moolu ye, ite ɲanta lafi la wo la. Wo le mu ɲiŋ ti ko i ka moolu kafu ɲoo ma le. Wo le mu ite civilized le. Wo le mu ite beteyaata le. Wo le mu ite maŋ ke moo koleŋ ti. Moolu la diyaa. So, ɲinnu mu problème le ti. Warama baa. Ɲinnu mu problème le ti. Moo maŋ lafi, n ka meŋ fo ko, nuŋ to niŋ moo keta taaliboo ti, a ka lafi taalibeyaa ye finti a bala. Alal aqal. Taaliboo ɲanta suutee la ko taaliboo. Ɲanta taaliboo suutee la. A la kuu jamaa, a la diyaamu ɲaa la, a la sii ɲaa la, a la taadulaa, a la paree ɲaa, a la everything. Fo. Tame saayiŋ niŋ wo buka suutee, a be koleyaa la le. Ntolu banta, moo banta tooloo, moolu ka kiitii noo wo le kaŋ. Saayiŋ moolu la banta tooloo ka meŋ yitandi i la, wo le moo jamaa ka tara londi kuwo to, londi kuwo maŋ wo sii. Tooɲaa, tooɲaa. Hani ntolu meŋ ka taa jaamaa, i ka a je, 90% meŋ ka taa jaamaa, londi kuwo maŋ wolu sii. Sahih. Londi kuwo maŋ wolu sii. Sahih. A be fante koy. Londi kuwo maŋ wolu sii jee. Kuu doo le ye wo sii jee. Anduŋ a si ke noo wo kuwo i ye a soto, a si ke noo i te a soto. Fo i si a soto. Duniyaa niŋ i ye i buloo ŋaaba a la, i si a soto noo le, i maŋ a soto baliya. Sahih. Laakira be wo le ɲini la i ye a soto. Niŋ a tara nuŋ liimaaniyaa be sondomoo kono i ye a kata, i si wo soto noo. Wo mu wo garanti. Bari duniyaa, i si i buloo ŋaaba noo, Ala ye a dii i la, i si i buloo ŋaaba noo, Ala ye i bulu kenseŋo bula, a maŋ i danko. Wallahi. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, wolu fanaŋ jiibee le. Ala ye wo fo Qur'aanoo to, liman nurid. Liman nurid. Liman nurid, a maŋ ke ko ite lafita doroŋ. Yo. Wo le ye a tinna, saayiŋ a ye bundaa labaŋo meŋ na, wo le jumaa le be n karaŋ. Sheikhu lafita ɲiŋ tomboo buloo ye loo jee, jumaa le be n na dindiŋolu karaŋ, i ye a loŋ wo le ŋa a karaŋ. N ko ntolu ti 95% Gambiyankoolu, n na diŋolu ka taa karammoo to, imma tubaabu karammoo to, waraŋ moori karammoo to. Bari jumaa le ka n diŋolu karandi, ɲiŋ ka korosi. Musilimoolu le mu i ka bo n na suwo kono. Musilimoolu le, ntolu le ka beŋ jaamoo to. Bari jumaa le ka n diŋolu karandi nursery school? Jumaa le ka n diŋolu karandi primary school? Jumaa le ka n diŋolu karandi high school? Jumaa le ka n diŋolu karandi secondary school? Jumaa le ka n diŋolu karandi niŋ i taata university? University. A bee kewo. Saayiŋ niŋ ŋa a fo, lafita le ŋa a bee maaɲoo. Jazakallahu khairan. Ŋa a bee maaɲoo. Jumaa le ka n karandi? Because system o ye meŋ yitandi n na bii ko, domandiŋ ti ne bondi la ɲoo to. Ŋa a miira koy, domandiŋ ti ne bondi, ɲinaŋ neŋ, kari dantankoo, social media duuta jaŋ, Gambia jaŋ baa. A duuta meŋ na kuwo to, wolu maŋ ke tubaabu karandiŋ ti. Fo muŋ ne problème o? Wolu danta jaŋ ne, bari maŋ tampi. So n lafita bii, ŋa a jiibee, jumaa le ɲanta n diŋolu karandi la, i la daajikoo ɲanta ke la ɲaadii? Because ɲiŋ mu problème o le ti. Puru ntolu meŋ be duumansaŋ hakkiloo to, alifaalu fanaŋ si hakkiloo to. Bismillahi rahmani rahim. Seexo, a ka kuyaata fil haqiqa. Docteur ye meŋ fo jaŋ. Janniŋ ka futa meŋ fo saayiŋ saayiŋ, walla ye meŋ fo saayiŋ, janniŋ ka futa wo to. A ye nukta doo fo jaŋ. Komi ka kende, komi maŋ Ala la diinoo karaŋ. Komi a fo ka koleyaa doo bi jee. Because moo doo bi jee, si yamfa. A doo bi jee, niŋ i ye a fo komi a ka i batandi. A ka i batandi. Ka nana ŋa a fo dinkiraa doo to, doo ye a attack jee ka a fo ko, komi niŋ ko problème ɲiŋ a maŋ ke itolu faŋo ti, a ye faaɲoolu le ye a ke. I ye a faamu, i faaɲoolu niŋ a ke, i maŋ Ala la diinoo karaŋ. I ye a faamu, fo i keebaataa feŋolu la katoo kaŋ, i naata domandiŋ suutee jee. Doo bi jee a si ke i maŋ feŋ faŋ suutee. Bari bituŋ Ala ye meŋ laɲini, wo a ye wo le laɲini. Bari silaŋ niŋ wo keta ite fanaŋ na, i fanaŋ kana se wo ke i diŋolu la. I kana se wo ke i diŋolu la. Seexoo jaŋ, docteur meŋ maa jaŋ, a kummaayaata baake. Moolu bi jee ka ɲiŋ Ala la kitaaboo karaŋ, ka sunnoo karaŋ, i ka diinoo loŋ. Wo koolaa i ka a je ko itelu te feŋ ti. I kana ke ɲiŋ doolu la kiilaalu ti, i ka i kii karambuŋolu to, i ka i kii gerte saafu saŋo la. I ka i kii ataa saŋo la bitikoolu to. Wallahi. I ye a faamu? Wallahi. Wolu mu kasi le ti. Faŋ wara maŋ beteyaa de, moo kana i faŋ wara. Bari komi kuu fanaŋ be kuu, moo maŋ ɲaŋ na soŋ na wo fanaŋ na de. Ite Ala loŋ. I ye a faamu? Ɲiŋ maŋ Ala loŋ. I ye a faamu? I kana i faŋ ke wo mbindaanoo ti. Wa, wo kaawakuyaata le. Wo kono fanuta le. Wo kaawakuyaa. Kodi? Wo ka daameŋ to fanaŋ. A bulla fanuta le. Kono fanu baa. Woto, ite meŋ be ɲiŋ kuwo kunna, i si Ala tentu. Quraana kummaata ka a ke Ala kamma. Allahu akbar. Ka a ke Ala kamma. Bundaa ɲiŋ fanaŋ, wo le ŋa a je ka safeeri daa doo, a ko, المحروم من يقرأ كل شيء إلا القرآن. Allahu akbar. Moo meŋ foota. Ha? Meŋ foota. Wo le moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka feŋo bee karaŋ noo. Tubaabu karaŋo niŋ a ye a fo i ɲaa la, i si kaawakuyaa. Tubaabu karaŋo moyi. I ye a faamu? A ye kaŋ jamaa moyi. Bari Ala la kitaaboo a buka wo karaŋ noo. Wo foota le. A fo ko la, ali si hakatu de. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, moolu si hakatu. Ala ye meŋ laɲini, a ye wo laɲini. Bari bituŋ, i kana so wo ke i diŋo la. I kana so a ye ke i la maramoo la. Bari ite, pour mi hafa alfaalu le ye a ke ite la. Silaŋ ite fanaŋ ɲanta muŋ ne ke la alfaalu ye i la dindiŋolu ye, saama. Wo kummaata baake. Niŋ n bota wo to, i ka pointo meŋ maa saayiŋ. Jumaalu be n karandi la? Jumaalu be n na dindiŋolu karandi la, ka i kuluu? I ye a loŋ hani duniyaa, hani ntolu la jaŋ ŋa a meŋ loŋ, ministry be marariŋ karaŋo le, ka a fo tarbiya wa taalim. Wo le karandiroo niŋ kuluuroo, i be marariŋ wo le la. Seexoo ɲiŋ bundaa fanaŋ kuu doo le ti ko. Silaŋ jumaalu faŋo ministre ti, meŋ marata wo la? Jumaalu faŋo moo ti meŋ marariŋ wo la? Yoo, muŋ na a fere ŋa wo tomboŋ, ŋa a tomboŋ ɲaadii le? Wo be kuu doo le ti. Fo ŋa a tomboŋ ne ko ɲiŋ kamma la ko ate le marata, ate le ɲanta marata ɲiŋ na, kaatu ko a diinoo be a la, a daajikoo be a la, a londoo be a la, a Ala ɲaasilaŋo be a la. Fo nuŋ kuu doo le ye a tinna ŋa a tomboŋ. Wo bee ɲanta juubee la. Seexoo, i be jumaa le ke la qaadi ti, i be jumaa le ke la ministre, i be jumaa le ke la directeur, i be jumaa le ke la ɲiŋ ti, ɲiŋ palaasoolu bee, siloo ye le be, sariyaŋo be landi. Meŋ ɲanta ka a tinna n ka i tomboŋ a la. Bari bii n be a fo kaŋ classe. N ko ntolu hani karte fayoo la, waato karte fayoo. Dindiŋo be sanji 18, sanji 18. I ye karte kesoo dii wo la. Luwaa la karoo la, wo dindiŋo be sanji 18, aniŋ ite baake moo, ali bee tek tek. Sanji jelu ite be karandiroo la? Sanji jelu be diinoo londiŋ? I ye duniyaa taama, i ye banku jamaa taama, Ala deemaaroo to. I ye meŋ kalamuta, i niŋ moolu ye dunta kuwolu meŋ kono, wo ye i karandi kuu jamaa la. Dindiŋ meŋ sanji 18, wo la karte, wo la karte wo, a bee kiliŋ. Ite niŋ wo bee kaaɲaŋ tek tek. Tombondiroo to. Tombondiroo to. Kodi? Miiroolu bee kaaɲaŋ. Yaasa. Baake moo ite, i niŋ wo la samaanoo, i niŋ wo doole miŋ na, i niŋ wo taayi saba la, i niŋ wo meŋ ka bo la sunkutundiŋo la, a ka i jeene. I niŋ a bee tek tek, luwaa la karoo la. Fo mu tooɲaa ti. Comme démocratie moo la, a si ke wo be nte je la moo doolu ti. Miŋ garaaw, Seex Ali, miŋ garaawta wo bee ti. Jeenelaa 50. Niŋ wo niŋ moo kende 40 benta, jeenelaa 50 ye karte fayi miŋ ye, wo le be gaɲee la moo kende 40. Ɲiŋ ne mu démocratie ti, moolu ka kibiri miŋ na, doolu faŋolu ka a fo i la diyaamoo kono. Itolu maŋ a loŋ ko, niŋ i laata démocratie la, i ye a muta ko, ate le be m bondi noo la, i ye wo bee ke le ke. Wo si ite ke noo kaafiroo la faŋo ti. I si bo noo diinoo jaatoo kono. هذه هي الحقيقة. Aniŋ moo doolu faŋ si n na bankoo ke démocratie bankoo le ti. Faŋ si démocratie maŋ ke diina ti de. Maŋ ke diina ti de. A ka dankeneyaa la ko ate le beteyaata, wo si moo bondi noo diinoo kono. Allahu akbar. Wo le ɲanta ka koyindi moolu ma. A ye faamu le de. Moo jeenelaa 40. Wo niŋ moo kendoo, moo saalihiinoo, moo 35. Jeenelaa 40 ye miŋ tomboŋ, wo le be ke la. Wo le mu tooɲaa. Sahih. Ɲiŋ ne mu ŋa a miira ko ɲiŋ ne mu démocratie. Sahih. Ite faŋo maŋ a loŋ fo wo le mu baŋ fo wo le mu. Allahu akbar. Moo jamaa, kaŋo be moo jamaa. Ayo, bituŋ, niŋ wo le mu wo taa a banta. Seexoo, ɲiŋ doolu ntolu be problème ko la, a siyaa baata le. Ala be ali deemaa. Wo le la nte ka a fo moolu ye, seexoo, bii moolu be, kodoo be moolu bulu, i ye fuwaariyaariŋ. I ye a faamu? Moolu ye diŋolu soto, i diŋolu maŋ i nafaa noo. A ka munta diŋ te i bulu. Musoolu be futuuriŋ, kewolu be i la, a ka munta kee te i la. Kewolu be keeriŋ, musoolu be i bulu, i maŋ musu kuwo bo la. Wo problème ti, muŋ ne ɲiŋ bee saabu, kuwolu le ɲiŋ bee wuluu. Ala kulli hal, seexoo, kitaabu doo be m bulu, n na alifaa doo le ye a dii Samba Ɲaŋ na, m be keebaa doo la alihaaloo karaŋ kaŋ kitaaboo ɲiŋ kono. Qaadiyo le mu a ti. I ka fo a ye Alqaadi Omar ibn Khalda Az-Zuraqi rahimahullah. Moo kende baa. Alifaa baa, niŋ i ye a la taarikoo karaŋ. Ka fo kana afifan, wa kana sariman, wa kana mahiban, wa kana wari'an. I ye kuma jamaa fo a la kuwo to. Kewo ye a la kuwo saata, a ko qaadi le mu a ti meŋ ye a loŋ ko, a la qaadi waatoo, a ka moo soroŋ. A ka kiitiyo boyi moo kaŋ, ka a soroŋ. Ka fo ite moo kuruŋ, taa n na prison kaari. Meŋ be mara la, a fo a ye ko kaari la kuŋo naa, a ye n soroŋ jaŋ. So, moo kuloo a ka wuli. A niŋ police buka taa. A niŋ kantarla buka taa. A ka taa fo prison. A ko prison maralaa ye ko, kaari naa, qaadi kaari kuŋo naa, a ye n soroŋ jaŋ. Moolu silata Ala le. Muŋ ne ye wo tinna? Ala. Wo ye kuu le ke Ala ye. Wo le ye a tinna Ala ye wo mahaba dii a la. Allahu akbar. Ala ye wo kaŋo dii a la. Moo be silariŋ a la. Bari silaŋ, niŋ misaali nte mu kaari de, n ka misaali fo naŋ doroŋ. I ye a faamu, waraŋ nte mariŋ karamuŋ kaari la. So karamuŋ faŋo nte be moolu taa la jee, so n ka dukoo le muta moolu bulu. N ka kuwolu le ke meŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Seexoo, niŋ moolu teema, a si ke noo moolu ye buuɲaa domandiŋ, a si ke. Bari Ala jalla wa ala meŋ be loŋ ne ko looloo la. Haa? Kuwolu be taa la woto de. Haa, n ka meŋ coyi de, a maŋ jari ka a bee fo. Haa, bari silaŋ, meŋ be karaŋ jee la, wo ɲanta loŋ na le de. Ibn al-Jawzi rahimahullah, a diyaamuta ko a tambita karamoo jamaa le la, mennu ye a karandi. Bari a ye moo fula fo. A ko wolu ye a nafaa baake le de. Abu Mansur al-Jawaliqi, aniŋ Abdul Wahhab al-Anmati, rahimahumullah jami'an. A ko ɲiŋ doo bi jee, niŋ n taata a yaa, niŋ m be hadiisolu karaŋ kaŋ a ye, kana yabki buka'an mutawasilan. Allahu akbar. So wo buka'o ɲiŋ, a ka kumboo, a ka a loŋ kumboo ɲiŋ kana yasna'u shay'an fi qalbi wa yabni qawa'id. Wo ye nafaa baa le dii a la. Ɲiŋ doo bi jee, a ko niŋ i ye a ɲininkaa, hani masala meŋ ye a loŋ ko tumandoo la dindiŋolu, taalibendiŋolu faŋ ka se hawju pour ka jaabiroo ke. A ko a si i lamoyi foloo. Fo i ye a miira a maŋ suwaaloo moyi. A tara ate le ye a loŋ. Bari a ka i miira janniŋ a be jaabiroo dii la. A buka koronto. A buka koronto. Bari silaŋ seekoo ntolu bii groupe le be ntolu bulu, groupe. Nte le mufti ti wo groupe ɲiŋ to. Ɲininkaari fanaŋ pam, ŋa a jaabi. Donc, ite line faŋo direct, téléphone, télévision to baŋ, wala radio to baŋ, direct ka line o yele. Moolu be ɲininkaa la, i be jaabiroo dii la. Moo be ke la seexoo ti. Wallahi, wallahi. Ala kulli hal, meŋ be karandi la kummaata baake, kaaliŋ jumaa le be karandi la. A la londoo dammaa te de. Londoo ko la fo diinoo ye tara jee to. Daajikoo ye tara jee to. Bari silaŋ meŋ be ite karandi la wo faŋo, wo faŋo niŋ sunkutoolu le mu. Bari a si ke la a ka mennu faŋo karandi, a ka mennu faŋo karandi, wolu faŋo doolu bi jee i mu a la sunkutoo le ti. Silaŋ, niŋ wo bee wo alihaaloo ɲaama seexoo. Silaŋ ite be mu taaliboo ti, i ye muŋ ne karaŋ a bulu? Komi faa meŋ be suwo kono, a ka a diŋo kii taayi saŋo la naŋ. I ye a faamu? Walla faa meŋ be suwo kono, a ka a fo a diŋo niŋ kaari ye i ɲininkaa, a a fo a ye baaba te jaŋ. Walla a a fo a ye naa te jaŋ. Ite be suwo kono, i faŋo ka a fo i diŋo ye wo ɲaama. I ka a karandi muŋ ne la? Woto meŋ ɲanta karandi la, wo ɲanta korosi la de. Kiilaa, ŋa a fo doo la darsa la ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam, jumaa ye a karandi foloo foloo? Jibril. Jibril kendeyaata le de. Kende ke. Kodi? Kiilaa karanta a bulu, kiilaa kendeyaata alayhi salatu wassalam. Saahibolu karanta kiilaa bulu, wo fanaŋ kendeyaata. Kuwolu be teŋ ne. Bari bii si moo ye a kuŋ be fariŋ tef londoo la. Bari daajikoo te jee to. A ka meŋ karaŋ, walla a ka meŋ karandi, a ye a noo baake, a ye a faham baake. Bari daajikoo, kodi, a maŋ laa a la, a faŋo maŋ laa a la. Woto ɲiŋ bundaa haqiqatan a fanta fanaŋ ɲaa le meŋ ye a loŋ ko, a wara baata musilimo ɲanta ka hakkiloo tu baake. Aduŋ bii duŋ be waatoo meŋ kono, moo danko doroŋ ŋa karaŋo soto. Danko doroŋ ŋa londoo soto. Bari m be a taa la jumaa le bulu? Wo ye moolu batandi. Wo ye moolu batandi. I si moolu je bii saayiŋ karamoolu yele, i ye dulaalu yele, taariŋ. I ye a faamu? Hani ɲiŋ social media ɲiŋ moolu ka londoo dulaa muta jee seexoo. Ɲiŋ fatuwa kaari, jumaa le ye a funtindi? Ite maŋ a loŋ jumaa le wo ti. Muŋ ne mu a la tafundoo ti? Muŋ ne mu a la taalaŋ siloo ti? I maŋ feŋ feŋ loŋ jee. I ye ɲininkaa fele doroŋ i ye duŋ layinoo to, ɲiŋ to internet to, i ye a maa, i ye fatuwa kaari bondi. I ye moolu jaabi. Jumaa le ye fatuwa ɲiŋ bondi? Aniŋ muŋ ne ye a tinna a ye a bondi? A ye a bondi alihaali jumaa le fanaŋ kono? Fatuwa le jaabi ka waali. Moo si ɲininkaa suwaaloo la, i ye a jaabi jaabiri ɲaa la. Doo ye ɲininkaa suwaaloo, i ye a jaabi jaabiri ɲaa la, meŋ ne ka i fata. Aniŋ bee be suwaali kiliŋo le ti. A fo kiilaa sallallahu alaihi wasallam marra, moo ka naa, a ka a fo a ye ko, n lafita i ye yaamari. Aywa. A ye yaamarolu meŋ ke, i maŋ kiliŋ. I maŋ kiliŋ. Alhaaloolu meŋ moolu ka naa je, i maŋ kiliŋ. Wo le mu tooɲaa. A ka haajoo le jiibee i la alhaaloo, a ye i jaabi. A buka tara noo kiliŋo to. Wo to silaŋ karannaalu mennu ye karaŋ ke, a ye a loŋ, i ye a fahaamu, Ala le mantaa meŋ, wo le ka wo boo noo ɲoo to. Aduŋ bii, wo le ye a tinna n ka a fo, n na alifaalu be ka darsolu soto dulaalu to taariŋ. Taaliboo fanaŋ, wo te mu alifaa ti, because m paree ka taa sii siyolu koto, karaŋ. Bari bee ye a je ko, a maŋ jari, nte hani taata wo, m maŋ taa wo, m be a soto noo la ɲiŋ jooraŋolu to. Ka taa ka sii alifaalu koto, wo fanaŋ mu fansoo kuu le ti de. Foloo foloo barakoo bi jee. Fulanjaŋo, karandiroo waatoo, kuulu le ka ke. Ye a loŋ, Ala faŋo, Ala ntolu bee ŋa a loŋ ne. Moo ite faŋo ka a je, ahyaanan, i ka tara kuwo doo to, misaali fee, i wulita suutoo, misaali fee, suutoo. I ko m bari ŋa arakaŋ fula sali. Kabiriŋ i ye bundaa yele arakaŋ fuloo la, yanniŋ i ka arakaŋ fuloo timmandi, liimaaniyaa a pompita. Netoo ko selita santo. Koni? Sila ye a lafaa. I la wo lafaa waatoo kono, Ala ka feŋ ne samba naŋ doo bi jee. Ite faŋ buka a loŋ, wo ka naa ɲaameŋ. I ka semboo meŋ soto. I ka tawfiikoo meŋ, ŋa a moyi n na seexoo doo la, Seex Saad bun Turki al-Xatlaan. Saudi la alifaa doo le mu. A be ɲiŋ fo kaŋ masala doo to, diyaamu fo ka pare, a naata feŋ fo. A ko, قل أن تجد هذه الفائدة في كتاب. So doo bi jee Ala ka wo le ke. Wo mu tatbiqul tajriba le. Koni? I ka tara kuwolu ko i faŋ ka a kala kuwolu le ka naa meŋ ye a loŋ ko. Niŋ ŋa a moyi Cheikh Muhammad Amin Shinqiti rahimahullah. Adwa'ul Bayan la kitaab meŋ ye a taalif. A ko doo bi jee, doolu ka ɲiŋ fo nuŋ, wo tumoo a la baya baluwo ɲiŋ kono. A ka tara tafsiiroo la, kiilaa la ɲaakono sallallahu alaihi wasallam. Tafsiiroo koolaa, niŋ a ye i bandi, i ye meŋ ko niŋ i taata i ye a play, a fo i ye a lamoyi. Komi a ka londoo doolu faŋ fo, a buka a loŋ wo faŋo ate. A faŋo ka jamal, haa. I ka a ko niŋ a tara a maŋ tape nuŋ. Haa. Ate laa la ka ate le haa. Kodi? Karandiroo faŋo be wo le ɲaama. Kodi? Wo to ɲiŋ bee ka meŋ coyindi, kuulu le be jee to. Ala kulli haali ɲiŋ bundaa fanta baake. Ala maŋ ke la ko moyi la ka bula kendemaa noo. A baraka baake Cheikh Ali, Cheikh Umar ye bankewo ɲiŋ moyi. N be tomboo meŋ to saayiŋ wo le mu jumaa le be n na dindiŋolu karaŋ. Tooɲaa tooɲaa, niŋ ɲanta karandi la, a ɲanta ke la londitiyo le ti. Parce que ko bala bono ke la ɲaadii. A ɲanta, a ka meŋ karaŋ, a ɲanta wo loŋ na. Wo mu sariyaŋo la matlaboo le ti. I be meŋ ke la, i ɲanta a loŋ na le. Aqlan wa shar'an. I ɲanta a loŋ na le. Moo maŋ meŋ loŋ, a maŋ ɲaŋ na a loŋ. Bii problemoo be m bulu wo to. Baawo, meŋ be keriŋ, karandiroo fanaŋ mu kodi ɲiniraŋo ti. Karandiroo keta kodi ɲiniraŋo ti. Dinkiraa jamaa fo nte. Ŋa certificate soto ŋa taa yeŋ impôt la. Ŋa a noo, m maŋ a noo, maadaama nte ka certificate landi, problème te ɲiŋ na kote. Kodi, wo ye problème jamaa dii n na, n na syllabusolu to. Biriŋ a moori karankundaa le, fo a tubaabu karankundaa, a bee problemoo soto karoo. Baawo kuwo maŋ tara dendiŋ, fo i ye a noo le, fo i maŋ a noo. A be dendiŋ meŋ na, wo le mu i niŋ kayiti jumaa le naata. I ye kayiti jumaa le landi ite buloo kaŋ. Ɲiŋ mu problemoo le. A tinna moolu ka kayitoolu saŋ. Moolu be ɲiŋ bankoolu kaŋ sukuuloolu to. I ka masters fo i ye ko na, maybe PhD fo na, waraŋ BA fo i ye. Wo ye taata wo saŋ. Moo ka high school certificate, moolu ka a saŋ, fo i buka saŋ. I ye a loŋ ne ko duniyaa kono jaŋ certificate ka fo saŋ aniŋ internet. I ye a bee stamp, everything bee ka a bala. Ite ye a saŋ, niŋ i si wo landi dulaa. Parce que no i la place be a dii la. I ye i bula karandiroo la. Bari ite be meŋ kunna, ite faŋo le maŋ wo loŋ, sako i si moo londi. Allahu akbar. I ye a loŋ problemoo ti. Wo to karandiroo, moo meŋ be n diŋolu karandi la, a ɲanta koyi la, munaŋ a ka meŋ karandi, a ye a loŋ. I ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, ka a fo niŋ moo be karandiroo la, a ka feŋ doolu fo. Kodi, niŋ ate faŋo muruta a ka ate, a be a miira ate maŋ wo fo. Haa, wo ye wo karaŋ ne de. Niŋ i maŋ wo karaŋ, i buka ke noo wo ɲaama. Because a buka naa, wo ka naa noo kenseŋ. A buka naa noo kenseŋ. I be a noo la le. I ye tara a kaŋ. Hakiloo ye fanu. I ka a je hakiloo ye fanu. Kuwo le ye naa meŋ ye a loŋ ko a si i deemaa. Bari i maŋ a noo. I te taa noo de. I te taa noo. So wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n si n hakiloo tu. Jumaa le be n na dindiŋo karaŋ na? A ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko Ala ɲaasilaŋo be a la. Niŋ moo maŋ Ala ɲaasilaŋo soto, feŋ wo feŋ a si a duŋ noo moo la. Feŋ wo feŋ a si a ke noo moo la. Feŋ wo feŋ a si moo dundi noo le. Wo le tinna n ka a moyi ko moo ka a la tica konoma. Waraŋ tica ka a la moo konoma. Niŋ n ko tica, a si ka tu n ɲe. Bari ŋa a fo teŋ puru ŋa general. Karandirilaa. Karandirilaa. Moo kana a miira m be tubaabu karandiŋo la. Kodi, n ka a moyi ko karandirilaa, a ka a la karandiŋo konoma. A meŋ bee ka wo moyi le hani ɲiŋ bankoo. Ŋa a moyi ko karandiŋo fanaŋ ka a la tica konoma. Niŋ Ala ɲaasilaŋo be jee, fo wo si ke noo? Hani. Si ke noo. Because i la relation tambita wo la. A lanta tambi la wo palaasoo la. Bari niŋ i ye a je a futata wo to, fo wo keta noo. Kuu doo be jee, Ala ɲaasilaŋo maŋ keta. Baawo, ticaa le ɲanta taaliboo karandi la wo Ala ɲaasilaŋo. Ate le ɲanta wo yitandi la. Niŋ a maŋ wo soto. Meŋ ɲanta i diŋo soto la, a ɲanta ke la insaana ye wara'o soto. Cheikh, niŋ lonnaa ye a ɲaa loo moolu la poosoo kaŋ. A ko a buloo be tu la yeleriŋ ne. A ko a ye feŋ wo feŋ je moo bulu a ye a soto. A ko a ye feŋ wo feŋ je moolu ka a domo a ye a domo. A ka a ye feŋ wo feŋ moolu ka a siti, ate fanaŋ ɲanta wo siti la. N maŋ a fo a hamoo ɲaŋ na, maŋ ɲaŋ na wara la de. N maŋ tara wo kuwo la. N maŋ tara wo kuwo la de. Sheikh, a be bataa la le. Bataa la le. Waraŋ a lafita dahaa la fo a tambita. A be bataa la le. Sahih. Wo le ye a tinna Sheikh ye feŋ doolu le fo jaŋ. Moo ye karaŋ. Ate faŋo maŋ a loŋ ate faŋo mu muŋ ne ti. A be dindiŋolu karandi la daajikoo la, tajoo la, pasoo la, dookuubaliyaa la, daayeloo la, aniŋ kuu jamaa baa ka tara. Wo le mu karandiŋo ti, niŋ a ye moo karandi, wo bi taa la, a te a hemoo ke moo la. A be kali taa la le, niŋ moolu ye i la bunkutoo loo, i ye salaatoo niŋ suboo saŋ, Yaasini, a ye fani tili 3 a be Alkuraani karaŋo la. Allahu akbar. Ɲiŋ mu feyaalu le ti. Nte ka a fo student ti, niŋ meŋ ka beŋ college, n ka a fo ɲiŋ mu feyaalu le ti. Moo ye ite Alkuraanoo karaŋ. Ite ko i ye wo noo. Fo ko i ye a tanka. Ite naa moo ke ite luwaasa ka taa salaatoo niŋ siisee wutoo dammaa tabi, a ke samba la suwo kono, pour ɲiŋ kamma ite Alkuraanoo karaŋ. Ate be mun ne? Ate be mun ne? I maa, tuma doo niŋ i ye kodoo dii a la, fo ali ka taa sonka kono. Allahu akbar. Wo le mu dooyaa le ti, wo mu londoo dooyaa ti. Wo moo siifaa, niŋ i ye diŋo dii wo la, a be problemoo dii la. I maa je moo doolu be jee, i ka diŋo dii a la, luŋ wo luŋ i niŋ be yaayi la dinkiraa. Allahu akbar. Because muŋ ne a maŋ londitiyoo fanaŋ meŋ be diŋo kaŋ, a ɲanta a faŋ muta la. Sahih. Kunuŋ alifaalu tarata jee, n maŋ a fo a maŋ beteyaa de, n maŋ a fo a maŋ ɲaŋ na ke la. Alihaaloo si a ke, bari a maŋ ɲaŋ na ke la londitiyoo la daajikoo ti. Nuŋ to londoo, londitiyoo, i ka i la waroo ka a tinna i buka soŋ na duŋ na mansakewolu kaŋ aniŋ maralaalu kaŋ. I buka lafi ka murumuru wolu la bundaalu. Ɲiŋ kamma la duniyaa kana i kutu i la. Ɲiŋ kamma la i la kumakaŋo kana balee i kaŋ korolu kono. Because wo le, niŋ i ka kata wo dinkiraa la baa, n maŋ a fo a maŋ beteyaa. Bari niŋ ite karoo ka wara, Ala maŋ ite maakoyi, i la kumoo ka balee i kaŋo le kono. Ite buka naa a fo noo meŋ ɲanta fo. Anduŋ moolu niŋ i ɲaalu le. Fo i niŋ i ɲaalu. Moolu niŋ i ɲaalu le, i niŋ i la tuloo, i ka moo koroosi ɲaameŋ, ite londitiyoo, moolu fanaŋ ka i koroosi wo le ɲaama. I ka moolu lamoyi ɲaameŋ, moolu ka i lamoyi wo le ɲaama. I ka moolu je ɲaameŋ, moolu ka i je wo le ɲaama. Wo le ye a tinna a be ke la problemoo ti baake, i ye naa kuliyaa soto. Kodi, i ye naa kuliyaa soto. Moo meŋ na daajikoo be wo ɲaama, a be koleyaa la. Kono, a maŋ waati sandaŋ tantaŋ mat. Ŋa moo doolu kibaaroo moyi after that. Ŋa a moyi i ko ka moolu le mobilize ka i samba keɲe kaŋ jamaa. Wo le mu alifaalu le ti. Allahu. Muŋ ne be duŋ na wo la? Saayiŋ wo koolaa, niŋ ite naata taa i ye programoo dii la radio to, waraŋ i ye a dii la television to, ite ka a fo moolu ye ko sirikoo maŋ beteyaa feŋ, jumaa le be i danko? Ite ka wo taaliboolu faŋo, niŋ i ko i ye sirikoo maŋ beteyaa luŋ doo, i ye a miira i ka i lamoyi tuloolu la, bari wo te laa la ite la. Fo a be laa la i la. Problem, i ye problemoo dii taaliboo la. Because wo taaliboo be jikiriŋ ite la. A futata i naa futata wo mustawa. A ye a je ite ka a samba wo siifaa le. I ka a samba kaburoo to. I ka a samba wuloo kono jalankuwolu. Kodi, because muŋ ne ite la nafaa le be jee, i la kodoo le, i ka kodoo le soto jee, i ka baluwo le soto jee. Sooma niŋ i ko a ye ko ate faŋo ye, ko a maŋ beteyaa. Fo a be laa la wo la. Hani niŋ i niŋ a ye Kuraanoo le landi ɲoo kaŋ tafsiiroo, i be a fo kaŋ. A be a moyi la tuloo la, bari a buka duŋ a sondomoo kono, saka a si naa a la baaroo to. Nuŋ londoo i ka a dii moo la le pour a si translate a la baaroo. Wo kamma la, a kummaayaata baake i ye ɲiŋ feŋolu meŋ landi, Alamaa Ala ye i maakoyi. Cheikh Omar, Cheikh la, n be daameŋ to, wo le mu jumaa le ɲanta i diŋo karaŋ. Baraka Cheikh Kemo, Cheikh Ali, kumakaŋolu mennu tambita, kuma ɲimmaalu mennu be dendiŋ moo la, meŋ ɲanta moolu diŋolu karandi la. N na diina karaŋo, ko meŋ be ŋa wo loŋ ɲaameŋ, ka moo tunkaŋ la wo la, meŋ ye Ala loŋ, a ye kiilaa loŋ, a silanta Ala la, a ka kiilaa noo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Wo le ɲanta ke la karandirilaa ti. Komi ŋa a fo ɲaameŋ Ceerno Saad Daleŋ a la Laamiya to. A ko, "Wakhtar li nafsika shaykhan arifan wari'an." I si karamoo tomboŋ, meŋ ye a loŋ ko lallumoo le mu a ti, fammutalaa le mu a ti, meŋ buka feŋo bee domo, a buka feŋo bee taa, a buka feŋo bee maa. A buka a bee maa. Ani abadan. Feŋ ɲiŋ ɲaa te ɲaa koto, ɲaa wo ɲaa, niŋ a naata wolu doolu ye, niŋ i maŋ laa ite la, i buka i la feŋo muta ka a murundi i kaŋ ne. Wo saabu la, baake mu, moo doolu ye moo doolu la feŋo doolu murundi. Lallumoolu ye ɲoo waali faŋ, ɲiŋ kantii baalu, niŋ fentii baa doolu, i balanta wolu la feŋolu muta la. Doolu bi jee i si a muta i bulu, min babil wara. Doolu bi jee i si a muta i bulu, i ye a dii fuwaaroolu la. Bari i daa i buka ke faŋ lafarantaa la. A daa buka i la mawqifoo fanaŋ faliŋ. Maa i loodulaa. A buka a tinna i la loodulaa ye faliŋ i la karoo la. Yoo, woto moolu ɲanta wo moo kendoolu tomboŋ na, i ye diŋolu dii wolu la. Wolu ye i diŋolu karandi Ala la aniŋ kiilaa la, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. A wolu, i la karandiroo ɲiŋ, a te ke la daa la karandiroo dammaa rek ka kitaaboo feenee. Wo mu karandiroo le ti. Bari jikoo fanaŋ mu karandiroo le ti, taaliboo ka i je, i ka duŋ daamiŋ, i ka funti daamiŋ na, i la maaɲaalu. A ka ɲiŋ bee korosi le. Dindiŋolu, i kuŋo kono, tankarilaŋo ne bi jee, bari a ka kimmiya ɲiŋ ne taa, bari a buka a fasari noo. Ka a tame. A buka a loŋ noo muŋ ne mu ɲiŋ ti. Bari a be taa, a be meŋ na doroŋ, wolu bi naa a bee fasari la. Waati doolu, i la alihaaloo doo si funti a ye. A si a fo i ye a je, ɲiŋ fasaroo mu ɲiŋ ne ti. Niŋ ite ye a muta ko dindiŋolu buka feŋ wo feŋ kalamuta, i ka i jiibee, i te a tafsir la, bari i si a takhzin. Walla i si a tanka i kuŋo kono. Allahu akbar. Yoo, soko keebaa. Soko keebaa. Ŋa a je Cheikh Al-Ma'sarawi, Cheikh Al-Maqari Al-Misriya. Biriŋ i ye a karamoo la portalee funtandi a ye, Cheikh Abdul Hakim Abdul Latif. Cheikh Al-Maqari Al-Misriya. Wo mu a karamoo le ti meŋ a ye a la qiraatolu bee karaŋ a bulu. Biriŋ i ye a funtandi a ye, i ko a ye ɲiŋ mu jumaa le ti? A ko Cheikh, Cheikh Abdul Hakim Abdul Latif. Allahu akbar. A ko a ye ite feŋ fo noo la ɲaa la ko, a kumboota baake. A maŋ diyaamu barnaamijoo, a maŋ a samba. I be a loŋ na ko wo ye kuu le ke wo la baluwo kono. A ko zamaltu, a ko n niŋ a tembeta karaŋo ɲiŋ dirasa akademiya, n niŋ a tembeta wo la. Bari a ye miŋ fii a la baluwo kono, a maŋ ɲina wo la. Cheikh Khalid Al Muslih, komi miŋ be keeriŋ saayiŋ saayiŋ sewo. I ye Ibn Usaymin la portalee funtandi. Ibn Usaymin na taaliboo le mu a ti. A ye a dimmusoo dii a la. Allahu akbar. I ye a ɲininkaa, i ko a ye ɲiŋ loŋ? A ko naam. Cheikh Salih Ibn Usaymin. I ko biriŋ a ye diyaamu a la, a maŋ diyaamu noo. A ye baka. Kumboota. Kumboota. Hani a la jaaraloo ka taa Amerika, a niŋ ate le taata ɲoo. Aywa. I ye a loŋ wo niŋ wo ye baluu doo le ke ɲoo kaŋ, miŋ warata baake. Yoo, niŋ n naata Al Imam Muslim, a la karamoolu, a ye minnu tomboŋ fi tabaqa fil usul. Minnu ye a loŋ ko, baawo salas tabaqat a ye ke wolu le ti. At-tabaqa al-ula, wolu mu kambaŋ baalu le ti. Allahu akbar. A be wolu kono Ribi ibn Hirash al-Absi al-Ghatafani, rahimahullah rahmatan wasi'a. Amin. Biriŋ Nawawi ye a la tarjama naati, a ko, halafa alla yadhaka hatta ya'lama ahuwa min ahli al-jannati am min ahli an-nar. Allahu akbar. A ye kali ko a nene te ka a la jeloo la fo a ye dankeneyaa foloo, fo alijanna doo ma. Allahu akbar. A ko yaa namana, moo namana ka a to jeloo abadan. Wolu meŋ naa faata, i be a kuu kaŋ, i ye a je a be jele kaŋ. A be jele kaŋ. Allahu akbar. Wo karamoolu, wolu ye wolu tomboŋ ne. A maŋ ke ko meŋ ka a fo ko danko danko de. I ye i tomboŋ ne. Shu'bat ibn, a to, Abubakar ibn Ayyash. Biriŋ a ye a kara, a la kumoo fo, a ye a sama naŋ, a la tarjama, biriŋ a ye a bee fo. Niŋ Nawawi futata meŋ ma, a si a tarjama. A ko ɲiŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ye Qur'aanoo, a ka a karaŋ jaw baake, moo wata Qur'aana karaŋo fo la jaŋ. A ko a be baŋ, a ko a diŋo ye ko, nte le mu i faamaa ti, janniŋ a ka faa, a ko a ye ko, ya Ibrahima, inna abaka lam ya'ti fahishatan qat. Allahu akbar. I faa namanaŋ jeenoo ke doo to. I ye a loŋ niŋ faa ye wo fo a diŋo ye, a ka kuma baa le fo a ye. A ka leetaroo ke. Leetari baa. I ka nte miŋ je teŋ ti, n namanaŋ tuluŋ doo to. Maa loŋ meŋ mu jeenoo ti. Wo le mu i ye hakili tu jeenoo to. Allahu akbar. A ko a ye fanaŋ, n na ɲiŋ buŋ fanaŋ kono, i kana a la soki jee. Ŋa Qur'aanoo jindi jee, meŋ ye kuɲaa 18, 18,000. Allahu akbar. Doolu ko 24,000. La ilaha illallah. 24,000 khatwa. Idan, wo karamoolu ɲinnu, muŋ ne ye a tinna i ka i tomboŋ wo ɲaama? Kaatu i la taasiroo warata i la taaliboolu kaŋ. Kunuŋ, n na jaŋ, n se misaaloo taa jaŋ fanaŋ na. Moolu ka i karamoolu buuɲaa, a maŋ meŋ baa fo kaŋ muhaadara dulaa to. Moolu ka wuli naŋ, wuli siŋo la jee, karamoolu ka i ke, ŋa a moyi n tuloo le la, dawra dulaa to, Alhaji Tabora naata jee, a faŋo daa la ye a fo n ɲaa la ko saatee miŋ kankalilu maa kii a to ka taa kabiriŋ jaŋ fo Pakaaw ka taa fo dulaa to a daŋo daa ka taa siŋo le la. Allahu akbar. A ko biriŋ a ye i bandi, a be a bula la saŋo meŋ na, a bula sanji 3 niŋ a ye tiyoo sani, a ka a bee le kafuɲoomaa, a dii a la. Karamoo la. A ko, wo ko a ye ko. Jumaa le karamoo ti? Kankalilu Ndiŋ Jaata. Jumaa le ka ɲiŋ kumoo fo? Ala ye taboora maanee. Taboora maanee. A ka a ye ko taboora ka ɲaama, a ka a ye setiyo soto. Allahu akbar. Wallahi taboora ye setiyo soto. Allahu akbar. Wallahi taboora ye setiyo soto. A ko nte de, nte le ka tiyo soto ɲoomi bee ti. N ka ɲoomi bee la tiyo saŋ. Allahu akbar. A ko, m maŋ atolu wolu fo de, atolu Arabu karaŋo, bari nte ŋa a je ko n karamoo la duwaa le jaabita. Allahu akbar. A ye wo fo ɲaala le fanaŋ. A maŋ ke ko Arabu karandiŋolu kono, karamoo buuɲaalaalu ti jee, m maŋ wo fo de. Mais doolu fanaŋ diŋo le ɲiŋ mu, a faŋo moyi. A be faŋo maakaŋ. Fo n se kumoo sinfula loo. Cheikh Omar, naam. N na programme be la, i ye a loŋ moo maŋ tara fanfaasaa la. Aywa, haa. N ka wo fo jaŋ, fanfaasaa dulaa te jaŋ. Abadan. Meŋ mu haqiiqa ti. N be wo le fo. N be wo le fo. Ko meŋ, wo sotota Arabu duu le, i ye misaaloolu fo. A sotota jaŋ fanaŋ. Baake, wallahi. A sotota majilisoolu kono, a sotota jaŋ. Dooyaalaalu fanaŋ sotota i bee le to. Aba, bari n ka meŋ fo mu haqiiqa le ti. I ka meŋ saara jaŋ, wo mu tooɲaa le. Yoo. Fanfaasaa te jaŋ. Yoo. Kamma du Maria, Cheikh Ali ye a loŋ. A tarata karaŋ na n fa Sankuŋ Silla bulu, rahmatullahi alayhi. N fa Sankuŋ karanta Kaŋ Sambu Lamini bulu. A ko i be siiriŋ Casamance Baya, saatee doo be jee ka a fo a ye Baya. Doo be jee, n fa Sankuŋ sa fa Kammaadu. Nana da ka a ye ko n be i kii la Jaara. Pare haa. Parce que pare wo tembo. Ka bo Casamance. Haa, ka bo Casamance fo Jaara. Allahu akbar. Sa kii naa karamoo kaŋ. Saykul te a bulu. Saykul te jee. A siŋo. Siŋo kolomo. Waatoo doo be jee a faŋo si naa ɲoo la a ka a ye ŋa taa lookuŋ maa ɲiŋ karamoo ye. Allahu akbar. Yoo, niŋ i ye a je wo silalu maŋ kuntu, wolu le tambita. Niŋ i ye a je wo siloolu maŋ kuntu, moolu ye karamoolu fatata le. Karamoo doolu be jee, wolu ye taasiroolu ke i la baluwo kono. Wo saabu la ite ɲina noo la wala. Sahih. Al Imam Ahmad ibn Hanbal niŋ Shafi'i. A buka sali a maŋ duwaa. Fo a diŋo ka a ye ko, man hadha Shafi'i? Ɲiŋ moo miŋ i ka tuwaa fo, juma a ka a ye ko kana ka shamsi lid dunya. Allahu akbar. A tarata le ko tiloo be duniyaa moolu ye ɲaamiŋ. Allahu akbar. Wa kal afiyati lil abdan. Allahu akbar. A be ko jaata kendeyaa be jaatoo ye ɲaamiŋ. Allahu akbar. Fa hal anhuma min iwad. A ka a ye fo i be jooto seele soto la wala baa? Yoo, woto karamoo ɲiŋ, a ɲanta taasiroo ke la a la taaliboo. Ŋa karamoo doo la tarjama karaŋ. A ka niŋ a tarata karamoo miŋ bulu karaŋo la, a ka hadiisa londoo karaŋ a bulu. Ŋa Al-Hafiz Al-Iraqi, Abdurrahim Al-Iraqi. A ko a niŋ a ye sanji dantaŋ ke le de, m maŋ fo sanji 10 niŋ hakiloo maŋ bo. A ko bari a nene maŋ a je siinoo la. Niŋ ate barata a ka a je safeeroo la, walla a be saloo la, walla a be karaŋo la. Komi ate wo siinoo waatoo ɲiŋ ate buka a kalamuta. Yoo, wo siifaalu yu'assir. La shak. Fi hayati al-insan. Sahih. Yoo, ɲiŋ baake moo ye miŋ coodii jaŋ, Ala batu kuwolu ɲiŋ tendiŋ, aniŋ ɲiŋ duniyaa ta baŋolu, aniŋ ka wasa kuwolu to, aniŋ kuwo doolu be jee, hani i naata i ko Ala tala, Ala jiibee de miŋ benta ali ye a fenke. I fanaŋ ye i faŋ dalindi wolu la. Hada yu'assir fi nufus tullab. Sahih. Yoo, bari bituŋ feŋ wo feŋ Ala naati, karamoo ko ali ye a dundi buŋ kono, feŋo bee ite ye a doroŋ. Komi ite maŋ laa bulu la i buloo kono doroŋ. Fo dindiŋolu faŋolu ye a suutee ko ite lafi-jawuta le. Wo mu problemoo le ti. Wo mu problemoo, wolu be problemoo le soto kaŋ karandiri la. Yoo, jaaniboo doo be jee, wo le mu n na karammoolu. Ntolu mu musilime bankoo le ti Gambia. Bari niŋ i taata n na English schooloo to, Christianolu be karandiroo miŋ na jee, minnu maŋ ke aniŋ Gambia diŋolu ti. Minnu ye a loŋ ko agenda le be i bulu pour ka n na diŋolu ti. Because n ɲaa ye je le ka sunkutu diŋolu konomandi. Wolu mu kene baatu kuwolu le ti, moo bee ɲaa be a kaŋ. Aniŋ akhlaqol miŋ a juubee bankoo, yaani, yeleta, yaani, doolu ye i kana hani i la domofeŋolu, komi baake wala i la siti faaɲaalu, i la domofeŋolu, wolu le ka waafi n na karammoolu to. Ɲiŋ ebeelu niŋ ɲiŋ fonkoolu niŋ ololeeɲolu. Wolu maŋ loŋ nuŋ jaŋ de. Abadan. Wo bota jee, wo faŋ maŋ domandiŋolu ti, wo maŋ domandiŋolu ti de. Miŋ garaawta wo ti, doolu le be i bulu miŋ ka a duŋ. Moo ye a fo n ɲe, hani ɲiŋ school, soroŋo miŋ dindiŋolu ka, ɲiŋ kodi pati baalu miŋ a dunta ne, hani n na Arabu karammoolu to tendiŋ. A ye ko n ɲe ko a sababoo sunta ɲiŋ Sierra Leone niŋ ɲiŋ moolu, wolu le ye a sama naŋ jaŋ. Teacher keebaa le mu wo ti de. Allahu akbar. Saayiŋ ntolu, hani n na hospital, control maŋ tara jee. Moo wo moo le ɲanta ka tara jee. N na kiitii dulaalu to, control maŋ tara jee, moo wo moo le ɲanta. Ntolu mu musilimoolu le ti. N na karammoolu fanaŋ, ŋa n diŋolu niŋ n dimmusoolu niŋ n na moolu hakkiloo tu moolu bulu, minnu diina te i bulu, miŋ mu i bulu agenda ti, itolu le ye a loŋ. Bari ŋa a juubee n na society be yelema kaŋ ɲaamiŋ, sanji 30 koomanto m be ɲaadii le, aniŋ m be ɲaadii le bii. Daaji kuwo la karoo la, mooyaa la karoo la, kuluwo la karoo la, kuwo bee la karoo la. So, woto ɲanta ka a loŋ ko, moolu bi jee minnu ye a loŋ ko, wolu hani a tara luŋ wo luŋ i be harfu kiliŋ ne tiɲaa la moolu bala. I maŋ pasi janniŋ sanji te niŋ i be ɲoo la. N ko tubaaboolu ye wo le ke n na fo i ye i kutu. Wo saabu la musilimoolu bankoo kaŋ, ali ŋa hakkili tu sukuuloolu. Muŋ ne ye a tinna musilimoolu te sukuuloo soto noo la i faŋ ye? Niŋ i ye a je i be a fo la ali kana ali diŋolu kana hijab ke. Ali kana, ali kodoo be ali bulu, bankoo mu ali taa le ti. Why ali te sukuuloo soto noo la namuzaji English? Baawo ali be lafi la Angale karaŋ, wo le mu ali la sooloo ti. Ali lafita ka diŋolu bee Angale noo kende kende. Ali kodoo bondi, ali ye sukuuloo loo. Ahmadiyaalu felenti i ye a loo jaŋ. I ka n na moolu taa. I fele i ye hospitaloo loo jaŋ. Muŋ Ahmadiyaalu le siyaata musilimoolu ti Gambia jaŋ? Muŋ ne ye a tinna musilimoolu maŋ wo ke noo? N bee ka taa ɲiŋ dadaa Ahmadiyaalu le yaa. Niŋ a diyaata i ye, niŋ n be a ke moo la kuumandi walla n te siifaa. I be miŋ ke la n na, i be a ke la n na. N ka kuma le fo yitandi. I be n na moo kendoo bee koto koto problème dii la n bulu tenteŋ. Baawo ntolu ŋa n faŋ, ŋa istislam, ŋa n faŋ dii. Baake moo ɲiŋ ne mu domandiŋo ti ŋa miŋ fo. Abaraka, abaraka, waatoo ye n muta jaŋ ne, Cheikh Ali. Alamaa Ala ye a soonendi. N be moo bee tentu la i la lamoriŋ ne tuuɲimmaa la aniŋ i la jiibeeroo la. N be duwaa la fo Ala Taalaa si kayiroo sabati n na bankoo kaŋ. Ate daameŋ to la, Alamaa Ala ye kayiroo ke jee. Alamaa Ala ye n faŋ, ye n faŋ na alifaalu fata meŋ be baluuriŋ. Ali londi kandoo kafu jaŋ, n be ali tara meŋ. Mennu ye n muta masiŋo to, wo le mu Baa Lamin Siise, Baa Yakuba Siise, aniŋ Baa Musa Siise. Alamaa Ala ye n maakoyi, a ye n bendi ko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Making it convenient and stress-free to access the services you need. No more searching. Your wallet connects you directly.